Üks poorikene tellib takso. Vabandus, sohver, küsib mees, kui palju maksab siit sõit Sauele? Sauele maksab umbes 20 eurot, vastab sohver. Aga kui me tuleme kahekesi peale koos naisega, küsib mees, ei, ikka 20 eurot. Mille peale mees pöördub naise poole ja teatab. No kallis, ma ju ütlesin sulle, sa ei maksa absoluutselt mitte midagi.